pernah dia mangupat. Itu sipaik nan ka ditiru, sipaik gulo. Walaupun ndak dapek namo, ndak dapek reputasi, kanai upek siang malam, tapi kita bisa merubah warna. Ah, nan mamanihan iko ko, cek. Pasti urang manyabuik gulo. Ndak mungkin ampadu tanah mamanihan, Pak. Paik dek nyo. Pasti gulo. Ya kan? Ah, begitulah kita hidup di dunia ini. Tirulah sifat gula. Bapak akan banyak dan ibu dapat pahala kalau tatiru sifat gulo. Ah, itu nan disabuik alam takambang. Jadi guru, panukiak pisau sirawik, ambiak galah batang lintabuang, salodang jadikan niru, nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Nabi mengatakan, Pak, siko kan banyak sawit. Lalu, Pak, ka jalan di ladang sawit tu, ado palapah sawit tu jatuah nyo ampang jalan. Lah jatuah urang baonda dinyo. Apak turun dari onda Apak sabanta, Apak geserkan ka tapi. Sengaja aku menggeser ke tepi ini untuk mengamankan orang berjalan karena Engkau, ya Allah. Tu sudah berbuat baik. Basuo dek Apak ustad ko di rumah makan, bagageh Apak mambayia inyo. Jan inten inyo mambayia lu. Iya kan? Ha, tu lah babuek baiak, Pak. Ustad, lah babayia jo. Alah. Banyak caro babuek baiak ko, Pak. Iya kan? Ah, jadi berbuat baik itu sajalah. Kenapa? "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Jika kamu berbuat baik, kebaikan itu akan kembali kepadamu. Diceritakan oleh hadis Rasulullah, ada orang bapak-bapak, ketika hari hujan, dia masuk hutan, iya kan, berlindung di dalam goa batu. Karena lebatnya hujan, terjadilah longsor. Jatuh batu besar, pintu goa itu ditutupnya. Di zaman Rasulullah belum ada alat berat. Aba ka kalua lai. Jadi urang nan batigo tadi, ya kan, mangecek-ngecek lah nyo. Kita minta bantu kepada Allah. Saya bertanya dulu, saudara saya yang nomor satu ini, kira-kira ada ndak amal yang istimewa yang rasanya diredai oleh Allah? Karena kita sudah terkurung di sini, kita minta bantu kepada Allah. Ah, mangeceklah nomor satu tadi, ambo ado, cek. Ah, tu, ado pacar ambo. Itu inyo kanai ati ka ambo, ambo kanai ati ka inyo. Ndak tangguang lai, lah bajalintin cinta kami. Ambo bapantun ka inyo. Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Anyo baleh lo pantun ambo tu. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Jadi batapuak duo balah tangan kami. Suatu kali, antah setan apa yang datang kepada saya. Ya kan? Saya ingin menggaulinya. Ya kan? Ya, satu persatu pakaiannya saya preteli. Tapi ketika pada tiba datang puncaknya, bang, Allah mancaliak awak. Ambo amuah se magiah ka abang, tapi gadang doso awak didahuluan bajak dari jawi. Kanalah Allah, bang, abang nikahi ambo dulu, kito sampaikan hasrat yang tertahan ini. Ah, sudah tu ambo takuik, ambo bapakaian lai. Minta maaf ambo ka inyo. Ya kan? Ya Allah, kalau sekiranya pekerjaan saya yang seperti itu, pekerjaan yang betul Engkau anggap setelah saya sadar karena takut dengan azab-Mu, geserkanlah batu ko saketek, ya Allah. Atau in ahsantum, ahsantum li anfusikum. Ah, bageser batu ko saketek. Tapi alun bisa kalua. Ambo yo ado lo. Ah, ambo dulu bos gadang. Ya kan? Jadi ado karyawan ambo. Urang tuonyo nan laki-laki sakik. Minta izin lah nyo ka ambo pulang kampuang. Ambo izinkan nyo pai. Kemudian nyo ndak babaliak-baliak. Akhianyo gajinyo ndak nyo ambiak. Sahinggo gajinyo tu ambo balian ka jawi. Jawi tu lah kambang biak, lah labiah 300 ikua. Kemudian nyo tibo, "Pak, maaf yo Pak, ambo mangko ndak babaliak, sudah ranggaik ambo laki-laki ambo maningga, ranggaik padusi sakik-sakik lo. Ndak buliah ambo babaliak lai, ambo mamaliaro urang gaek ambo. Tapi Pak, ado gaji ambo dulu ndak ambo ambiak. Buliah ambo ambiak kini, Pak?" "Buliah, caliaklah gaji ang tu." Ambo bawo ka kabun di tampek manambatkan jawi. Ah, tu gaji ang tu. Salamo 15 taun lah kambang biak gaji ang tu. Ambo balian ka taranak. Kini jan repot ang mambawo pulang, ambo bali jawi ko sadonyo. Ndak usah ang agiah-agiah, ambo labonyo. Iya kan? Ah, itu karajonyo, Pak. Lai ado induak samang di Pakanbaru ko nan co itu kini? Iya kan? Malah ado gaji anak buahnyo nan tak nyo bayia-bayia, Pak. Iya kan? Lemburnyo nyo potong. Ah, ko nyo karate dek malaikat nanti. Iya kan? Ah, katonyo, "Ya Allah, sekiranya ini Engkau anggap suatu kebaikan, ya Allah, geserkanlah batu ko supayo dapek kami kalua." Tageser lo batu tu saketek, tapi ndak bisa jo kalua lah. Kironyo nyo sorang lai, ado lo dinyo amalnyo. Ambo punyo urang tuo nan lah dilapiak katiduran sajo. Ndak talok manga lai. Jadi, duo kali sahari ambo pulang, ambo tutuik kadai ambo dulu, ambo mandian urang tuo ko, ambo uduakan nyo sambayang sadang lalok. Kemudian, beko ambo agiah susu jo roti. Suatu kali, ambo pulang urang gaek ko talalok lamak. Ari lah malam. Ambo minta ampun ka Allah, talambek pulang. Jadi, ndak makan jo urang gaek ko lah. Ambo duduak maunyian baliau. Ah, kecek bini ambo, "Dak, agiahan sajolah ka kami roti jo susu tu dulu. Amak kan lalok, bisuak kan bisa diganti." "Ndak bisa doh, iko untuak baliau." Ambo batanggang duduak. Kiro sajam sudah tu nyo jago, "Nak, lai mambawa roti jo susu?" Ambo suokan baliau, lahap bana makan baliau. Kalau ini Engkau nilai suatu amalan yang Engkau terima, ya Allah, geserkanlah batu ini. Ah, bageser lo batu tu, ah, bisa urang tu kalua. Jadi, kalau nan baiak, nan baiak tu babaliak ka awak, Pak. Terutama kepada siapa berbuat baik dulu? Kepada keluarga. "Wa ati zal qurba haqqahu." Awak kan ado badunsanak ibu, badunsanak anduang, Bu. Nyo miskin dari awak. Samo nyo jo basalimuik kain saruang iduiknyo bakaluarga. Dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak, di kaki rangik mamantak, di kapalo kapindiang marangkak. Ndak cukuik biaya dinyo bansaik. Ai nyo dibantu dulu. "Wa ati zal qurba haqqahu." Ado urang ko, Pak, kawan-kawannyo nyo bawo makan satiok ari, nyo balian baju, nyo balian kupiah. Tapi dunsanaknyo mintak bantu, ndak nyo bantu. Ini menyalahi aturan Al-Quran. Keluarga dakek awak dulu. Berbuat baik itu. Tidak satu pun kebaikan yang kita tanamkan yang balasannya dari Allah keburukan, ndak ada. Allah janji begitu. "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Ya kan? Yang kedua, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, kalau maliek urang kayo, awak jan baburuak sangko. Kekayaan itu pemberian Allah. Kita ndak usah iri kepada orang kaya. Rezeki kita ini sudah ditentukan oleh Allah. Kalau kita iri kepada orang kaya, Pak, berarti kita ndak suka dengan yang dilakukan Allah. Ada sahabat Nabi, Pak, nama beliau Abdurrahman bin Auf. Itu dijamin masuk surga, Pak. Nyo kayo, galehnyo buah-buahan. Iya kan? Tapi Nabi mangecek lo jo hadis beliau, "Urang kayo taundur masuak sarugo 40 tahun." Cameh Abdurrahman bin Auf ko, Pak. Padahal nyo lah dijamin masuak sarugo. Dek talambek ko, 40 tahun. Iya kan? Kaum muslimin, mangkonyo mintak ka Allah, bansaik lah ambo baliak. Kiro-kiro ado ndak urang kayo nan sataba tu imannyo di nagari awak ko? Lah kayo mintak bansaik. Kabanyakan urang kayo, lah kayo, mintak kayo juo lai. Mintak proyek, mintak pangkaik. Padahal lah kayo. A caronyo, Pak, supayo nyo nak capek bansaik, nyo galeh buah-buahan nan busuak sajo. Ambacang nan batambiluak, lado nan lah lapuak, tomat nan lah busuak. Ha, ndak ado urang bali lai. Lah mulai pokok tamakan. Pai ampok, pulang aban, tabayia bali godok, tingga bali katan, dietong galeh ka balabo, kiro pokok nan tamakan. Ah, lamo-lamo miskin. Tapi dek takdirnyo kayo, Pak, Abdurrahman bin Auf tu. Di suatu nagari di Yaman kini tu, ado panyakik. Ndak bisa sehat-sehat diubek. Nyo cubo dek urang maubek jo mamakan buah-buahan busuak, hanyo sehatkan dek Allah. Di sinan ndak ado buah-buahan busuak. Dapeklah kaba ka kaba, kaba ka kaba, di Madinah ado pedagang namonyo Abdurrahman bin Auf, nyo manggaleh buah-buahan busuak. Apailah urang mambali ka sinan. Dek banyak urang nan sakik, Pak, abih buah-buahan tu, indak sadang urang sakik doh lai. Nyo bali lo nan busuak ciek lai. Jua lo, akhianyo nyo kayo lo baliak. Ini harus kita yakini, Pak. Orang kaya itu takdir Allah. Takdir Allah. Ya. Ambo danga kaba tadi, Pak Basril Koto kan urang Piaman, Pak. Ado kawan mambawo ambo bajalan, tapi nyo banyak mambali tanah siko. Nah. Iya kan? Bara lo hotel baliau di siko. Di kaya tu takdir Allah. Ndak usah awak bingik ka nan kayo. Kalau awak bansaik, baa Ustaz, syukuri bansaik tu. Bab itu, ndak banyak nanti isap di akhirat. Ya kan? Karano arato ndak ado. Jan lai banyak arato, Pak, banyak baju se, nan tak tapakai dek Apak lai, ha, sadakahan ka urang. Jan Apak ungguak jo di rumah, diisap nanti. Ado baju nan tak tapakai, lai nyo tagok-tagok baru. Ya kan? Agiahan ka urang. Jadi lataknyo dalam lamari. Tu dihisap nanti. Lai tadanga dek Apak tu? Itu. Dihisap. Apalagi harta yang bertumpuk-tumpuk. Ya kan? Akan dipertanggungjawabkan. Jadi kalau urang miskin, nan ka dipareso. Iya kan? Ndak ado. Nah, jadi ada plus minusnya kaya dan miskin ini. Iya kan? Tapi kok dapek awak kayo di dunia ko, didapek jo jalan nan halal, proses hisab nanti murah, iya kan? Nah. Awak maniti sirat kancang, tibo dalam sarugo. Sarugo tu ndak manga-manga jo dunia ko doh, Pak. Jolongnyo bukak se pintunyo di malaikat Ridwan nanti. Wa futihat abwabuha. Lah tibo awak dakek sarugo tu, wa futihat abwabuha. Dibukakan pintunya oleh malaikat Ridwan. Atu nampak isinyo di dalam, kato Rasulullah, mancaliak isinyo di dalam tu, apak 60 tahun mangango se. Urang rancaknyo tu, 60 tahun mangango se. Iya kan? Ah, kecek malaikat, jan mangango jo, masuaklah, cek. Ndak arok awak masuak ka sinan. Siapa yang masuk ke sana itu? Orang beriman dan beramal saleh. Iya kan? Nah. Ulaika ashabul jannah, hum fiha khalidun. Kalau nan disilakan malaikat tadi, surah a? Surah Az-Zumar. Wa qala lahum khazanatuha, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Selamat kamu, masuklah kamu di dalam, kamu selama-lamanya di dalam itu. Di dunia ini akan berakhir semua. Ya kan? Kabun sawit ka tingga, rumah batingkek ka tingga, oto bakilek ka tingga, bini cantik tingga. Kadang-kadang alun mati awak lai, Pak, ah, bini ko lari jo urang. Alun mati awak tu lai. Ado nan model itu. Iya kan? Ah, bini nan model a, model itu tu, Ustaz. Ah, itulah nan apak caliak di YouTube tu, padusi nan maniru puyuah. Lah apak tonton di YouTube mungkin ko. Ah, ibu-ibu jan ditiru induak puyuah ko ndak? Ba induak puyuah tu, Ustaz, dalam balaki nyo balaki lo ciek lai. Akibatnyo, anak nan nyo tinggaan kurang tarawat. Atu mangko puyuah tu, sayoknyo pendek, jarinyo tigo, ikuanyo singkek. Sabab a, nan mamaliaro ayahnyo se. Induaknyo kama, Ustaz? Induak puyuah tu kalau lah batalua nyo, Pak, taluanyo ganjia tu. Kalau ndak tigo, tujuah, kalau ndak tujuah, sambilan. Anyo tinggaan se talua tu lai. Ah, puyuah jantan ko lah baitu se di ateh pamatang, ari paujan. Ya Allah, bini ambo ndak ado, talua ka diarami, kalau ndak diaraminyo dingin. Agiah ambo kekuatan, ya Allah, karano talua ko buah cinto ambo jo istri ambo, bialah ambo maram. Anyo arami talua ko di puyuah jantan, bininyo ndak tantu kama painyo. Sambia maram ko nyo imbau jo bininyo. Lai ibuk mandanga puyuah jantan maimbau bininyo? Siang malam tu. Jadi, kalau ado tadanga dek apak puyuah babunyi model itu, tu ndak puyuah jantan tu doh, ndak puyuah batino tu doh, puyuah jantan. Kalau puyuah batino, itu se bunyinyo. Cur. Cur, pi parangai banyak. Sampai talua manateh. Lah baraja tabang lo anak puyuah tu, pi tabangnyo randah se tu nyo karano sayoknyo singkek. A, batanyo lah nyo ka apanyo ko, "Pak, awak caliak buruang lain ado mama, Pak. Awak ma mama awak, Pak?" "Itulah, Nak. Amang ilang ndak tantu rimbo, kama ka apa cari. Mati ndak jaleh pandam kuburannyo. Saba yo, Nak, apa akan lai." Ndak ibo apak mandanga ratok apak puyuah tu? Kan? Ado induak-induak batanyo, "Ustaz, kama painyo induak puyuah tu? Mancari laki lo ciek lai, iyo gata." Ya kan? Lah dapek lo laki ciek lai, lah batalua lo nyo itu, anyo tabang lo lai. Nyo cari lo laki ciek lai. Itu se lah karajo induak puyuah ko malakik mati. Jadi, kalau basobok dek apak induak puyuah ko di ladang, dabiah se lah. Nyo gilo balaki. Ya kan? Ha. Ah, orang seperti ini tidak memperhatikan perintah Allah. Ba mangko ketek badan anak puyuah, ah, kan lah tantu di ibu manjaweknyo tu. Payuah batino ko indak batangguang jawab, sudah batalua. Di supayo aman awak di akhirat nanti, Pak. Barumah tanggo ko jan main-main. Sabab itu kewajiban awak. Malah kalau ado nilai plusnyo lai. Ah, tu. Kalau apak baniaik baiak, apak agiah nafkah untuak urang rumah, itu bukan sekadar kewajiban dan tanggung jawab, tapi bapak dapat pahala sadakah. Coba bayangkan. Sengaja aku memberi belanja bulan ini untuk istri saya, ya Allah, karena Engkau. Ndak sakadar tangguang jawab apak agiahan tu doh. Ndak sakadar kewajiban. Apak dinilai sadakah. Nah, kemudian ado urang barumah tanggo sarupo ayam. Kalau ayam ko, Bu, ndak nan batino nan salah doh, nan jantan. Ayam jantan ko gagah, Bu. Susuahnyo panjang, ranggahnyo tinggi, kukuaknyo balenggek, bulunyo bakilek, rambainyo panjang. Hanyo malompek ka ateh paga bakukuaknyo. Ku, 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 u, u. Kiro batal. Ayam batino tapangaruah. Ndak malapor gai ka Pak KUA doh, baagiahan se badan. Sababnyo santiang manggareseh, Pak. Cir. Cir. Baagiahan se badan dek ayam batino. Ko dek acok basobok jo ayam jantan ko, tu batalua. Iya kan? Lai sayang suami tu ka awak, lai malakik maramnyo, Pak. Sabab ayam batino kalau lah maram, badannyo lah mulai kuruih, amo lah mulai banyak, bulu lah mulai tangga. Tanyolah dek apak di ayam jantan di Pakanbaru, kali pulang-pulang juo ka rumah biniangnyo, tanyolah. Ndak ado tu doh lai, Pak. Asa lah maram bininyo nyo tingga lai. Dek ayam batino ko maraso batangguang jawab, nyo aramilah talua nan 20 ko dengan sabar. 21 ari manateh. Alah pandai lo anak ko mangakeh. "Mak, dima papa awak, Mak?" "Biasolah papa ang tu, Ama ka lai." Ah, basobok di simpang ampek dakek musajik ko. Suami ko, "Da, lah lamo na Uda ndak pulang, Da. Ambo ndak pandandam ka Uda. Caliaklah anak Uda 20 ikua gagah-gagah sarupo Uda sadonyo. Pulanglah baliak, Da. Ka bukik samo mandaki awak, ka lurah samo manurun. Tasia samo anguih, malalah samo patah. Samo kito kakehan anak ko baduo yo, Da." Lai amuah ayam jantan ko? Nyo bae pantun rabab pasisia. Ado apak nan urang pasisia? Ambo walaupun urang ndak urang pasisia, dapek jo dek ambo pantun rabab pasisia tu jo irama-iramanyo. Janta lado, lado juo, lado digoreng di kuali, janta manjo, manjo juo diak, Uda lah babini ciek lai. Yo kurang aja ayam jantan. Ndak amuah nyo pulang tu, nyo keceknyo lah babini ciek lai. Ah, ado ndak urang laki-laki model itu parangainyo? Ah, itu nan apak ayam tu. Urang padusi induak puyuah. Jan ditiru, Pak. Pak ayam tu. Ndak tangguang jawab, ah. Jadi kan taniayo anak awak. Ndak ado mantan anak dalam agamo, Pak. Nan ado mantan istri. Di apak kalau carai jo bini, atau anak ado tingga sinan padusi, dapek jodohnyo, nyo ka balaki, tu awak jadi wali, nyo turuik awak di jando ko, Da, Uda ka manikahan tu anak Uda mah. Dek jando awak lai buliah dicium? Indak, Pak. Badoso, Pak. Jan dicium juo jando nan lah ditinggaan. Lai tarang dek Apak tu? Ya kan? Iko lah 10 tahun jando ko ditinggaan, lah balaki lo nyo jo urang lain. Ya kan? Adek mantan bini awak, kecek awak, dibetonyo muncuang ka inyo. Ya kan? Badoso. Tu nan katigo, batanyo ambo ka Pak ciek. Lai ndak panek nah, Pak? Ndak. Ambo urang Minang, Pak. Kalau ado urang dalam ambo mangaji ko mambitu-bituan jam tangannyo, ambo baranti se lah. Tando lah panjang nah kaji tu. Kali ndak bahas ketek lai. Di Pakanbaru ko ado ndak rumah makan nan mambuek samba itiak gulai ijau? Ado, yo? Lah sampai kamari tu, Pak. Tu dari Koto Gadang asa tu, Pak. Koto Gadang Bukittinggi. Kini ambo tanyo ciek lai. A sababnyo mangko itiak ko digulai ijau? Lai tahu, Pak? Kalau payah nah bapikia, ustaz se lah manunjuakannyo. Kan? Buliah nak capek curito ko salasai. Ha, bialah ambo se. Itiak ko banyak bini, Pak. Baa mangko tahu, Ustaz? Ambo gubalo itiak maso ketek disuruah dek urang gaek. Kalau 12 ikua nan batino, Pak, tu ciek se nan jantan. Kini ambo pikia-pikia, ambo lah gaek ko, yo luar biasa itiak. Ciek bini 12. Kalau dicaliak suaronyo ge, Pak, indak yakin awaknyo babini banyak. Kalau itiak batino, eboh kandangnyo, eboh. Labiah-labiah sadang batalua tu. Lah sudah bininyo nan 12 tu batalua, lah sudah talua, Diak? Alah. Bara talua? Awak 10, Bang. Awak? Awak sambilan. Awak 11, Bang. Aram lah lai, marami lah lai. Buliah capeknyo manateh, batambah banyak anak awak. Rupo bini itiak ko malawan ka laki sadonyo. Sapadiah tu ikua den maajan talua, aden jo ang suruah maram, waang lah maram lai, cek. Itiak jantan ko manahan gengsi tu. Iya kan? Andaknyo ndak amuah bini ditiru se puyuah tadi kan. Ndak amuah bini maram, awak se marami. Kan jadi anak je nyo. Antah di ma dapek aka di itiak ko, nyo sarayoan marami talua ko ka induak ayam. Induak ayam ko kok bara ko lah dapek fee, a batarimo lo marami talua itiak ko. Lai manateh 3 minggu? Indak, karano talua itiak ko taba. 5 minggu mangko manateh. Lah manateh talua ko, Pak, lamo induak ayam ko tamanuang. Tibo kawannyo dari Muaro Paneh, Solok. "Wah, tamanuang, Kak," cek. "Dek awak cotok, awak runciang, dinyo picak," cek. Urang Solok ko model itu ngecek. Samo jo urang Bali, urang Bali, urang Solok, urang India itu. "Kuta kucahe," cek. Dapek nyabuik T tu kareh. Dicubo maaja anak ko mangakeh, lai amuahnyo? Indak, anak itiak tu baranang. Lah baputa se induak ayam ko di pamatang, anak ndak amuah naiak ka ateh. Akia-akianyo anak itiak ko gadangnyo, Pak. Apak itiak jo induak itiak tadi, kalau anak lah gadang, Pak, awak gaek lai. Alah mulai badan ko uzur. Ka mintak bantu ka anak, jan lai ka dibantunyo awak, awak se ndak tantu dinyo tu. Bab itu, inyo ndak diarami dulu. Jadi, itiak batino jo itiak jantan ko lah gaek taniayonyo, Pak. Mujua lai ado urang baniaik baiak, atu mangkonyo gulai ijau. Supayo jan mati parcuma sajo. Nah, kalau apak ingin lo digulai ijau anak, ah, tingga-tinggalah anak. Ah, nan ka digurui, nan ka dipalajari, ayam barumah, balam. Balam tu barumah tanggo, Pak, pandai. Ah, itu. Partamo, kalahirannyo atur. Tu mangko talua balam tu duo sajo, Pak. Anaknyo duo lo. Kutiko balam batino ko maram, siko, ah, nan jantan nenggok di balakang, samo jo urang salat barjamaah baduo. Saketek se beda tagaknyo nyo. Bangkonyo unian bininyo maram, kalau lah 10 ari ko tu lah angek-angek badannyo. Nyo ingin mangirai badak, mangirai bulu, ingin mancari makan, ingin istirahat. Hanyo babisiak se ka suaminyo, nyo, sabab suaminyo duduak di lakang. Ado nan sasak ka jamban. Ah, nyo gantian dek nan jantan ko. Ah, malam tino ko tabang. Iya kan? Lah lapeh paneknyo ko, inyo lo di lakang. Suaminyo ko lo maram 10 hari. Ah, citu balam, Pak. Karajo samonyo mandidik untuak jadi anak. Lah 10 hari ko lah ado lo nan taraso di balam jantan ko. Diak, udah ka taciek. Hanyo ganti lo di balam batino ko. Sahari sudah tu, talua manateh. Ah, baganti-gantinyo maaja makan. Lah tumbuah sayoknyo, baganti-gantinyo maaja tabang. Tu mangko anak balam tu rancak, Pak. Bulunyo rintiak, ikuanyo panjang, kukunyo merah, corek siriah. Bunyinyo bagayo. Rancak bunyi balam tu. Anaknyo rancak lo bantuaknyo. Karano, dia suami istri, saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, sapiliah satariak, ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, tasia samo anguih, malalah samo patah, indak samo dicari, lai samo dimakan. Cubo ibu ulang baliak nan den baco tu. Jadi, malakik mati nanti, Pak, tirulah balam ko barumah tanggo. Jan ayam, jan puyuah, jan itiak. Banyak nan tak segeh, Pak. Itiak ndak segeh, ayam ndak segeh, puyuah ndak segeh. Nan segeh tu ciek sajo. Balam. Adi ma Ustaz cari curito tu doh? Kan ado di TV mah, Pak. Flora dan fauna. Ah, itu kameramennyo kan santiang, Pak. Nyo jauah mamoto, tapi kahidupan binatang tu nampak dek awak dari dakek. Ah, itu nan ambo caliak. Kenyataannyo memang co itu puyuah tu, Pak. Co itu jo ayam jantan. Baa mangko dijadian ayam jantan ko ganteng dari bangso ayam dek Allah? Nyo untuak marayu ayam batino sajo, ndak untuak tangguang jawab. Nah. Jadi, jan ditiru ayam jantan. Ah, kalau semuanya kita lakukan menurut aturan Allah, ya kan? Tibo di diri awak, diri awak salamat. Tibo di alam ko, alam sanang. Ya kan? Ati kito tenteram. Padi masak, jaguang maupiah, pikiran sanang. Awak tajauah dari sakik nan aneh-aneh. Nah, sudah tu alai. Pak, jadi pangurus musajik, jadi pangurus anak yatim, jadi pangurus duafa, jadi pangurus a sajo. Awak lah bakarajo mati-matian, tapi ado urang maupek ka awak, biasonyo. Biaso tu, Pak, jan putuih aso. "La taqnatu min rahmatillah," tasurek sinan tadi. Jangan engkau putus asa dengan rahmat Allah. Apak lai tahu gulo? Lai. Nyo bisa maubah raso, tapi ndak pernah dapek namo. Contohnyo, ibu kalau mambuek kue, nan mamanih a nah? Gulo. Ibu agiah warnanyo pandan, namonyo ndak kue gulo doh, kue pandan. Iya kan? Ibu agiah coklat, kue coklat. Ibu agiah resepnyo samprit, kue samprit. Iya kan? Padahal nan mamanihan gulo. Tu minum jus awak di lapau, Pak. "Jus a minum, Pak?" cek urang lapau. "Jus pokat." Kalau iyo nyo buek jus pokat tu, se ndak diagiah gulo, kiro-kiro basonyo. Iya kan? Nah. Jus naga, jus pokat, itu yang memaniskan itu gula. Tapi gula tu ndak pernah dapat nama, Pak. Lah, nyo buek na, Pak, di urang rumah, kopi manih bana, banyak na gulonyo. Ndak taraso gulo, saketek na gulonyo. Tapi sadang elok, gulo ilang, mantap na raso kopinyo. Gulo ndak ado se namonyo lai, Pak. Tapi dapek sakik, badan kuruih, makan banyak, Itu bantuak lah puda, kaki bananah, dikarek. Sakik a si anu tu bakarek kakinyo, sakik gulo je. Ah, gulo lah buruak se. Iyo kan, ndak ado sakik kopi, ndak ado sakik pokat, ndak ado sakik pinang. Ha, sakik gulo. Sampai kini, co itu urang ka gulo, nyo ndak mamanggok doh, Pak. Pakailah nyo taruih. Ndak pernah dia mangupat. Ah, itu sipek nan ka ditiru, sipek gulo. Walaupun ndak dapek namo, ndak dapek reputasi, kanai upek siang malam. Tapi kita bisa merubah warna. A nan mamanihan iko ko, cek urang. Pasti urang manyabuik gulo. Ndak mungkin ampadu tanah mamanihan, Pak. Paik dek nyo. Pasti gulo. Ya kan? Ah, begitulah kita hidup di dunia ini. Tirulah sifat gula. Bapak akan banyak dan ibu dapat pahala kalau tatiru sifat gulo. Ah, itu nan disabuik alam takambang jadi guru. Panukiak pisau sirawik, ambiak galah batang lintabuang, salodang jadikan niru, nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Mudah-mudahan Allah menjadikan hati kita ikhlas seperti itu. Amin. Itulah tausiah kito malam kini, Pak. Bak kecek Pak Ketua tadi, ndak bisa sakali kamari ko doh, Buya, cek. Kalau ado karambia, ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Kok salah ambo ka ibu-ibu, ka apak-apak, ambo minta maaf yo, Bu. Lai diagiah maaf ambo. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Ambo mulai lai. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Anak-anak ambo nan marekam kajian ko sabanyak ko, mudah-mudahan dapek pahalo sarupo apak mangaji. Amin. Semoga suara ini didengar oleh orang-orang yang taat beragama. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.